untuk menjawab soal nomor 43 dengan judul ruang lingkup biologi, di mana ialah diketahui hipotesis dari soal ialah sapi perah akan menghasilkan lebih banyak susu jika diberikan musik klasik. Sehingga yang pertama ialah menentukan variabel bebas, di mana variabel bebasnya ialah 20 sapi, kemudian musik klasik, dan kemudian ialah mendengar musik klasik saat diperah, di mana variabel responnya ialah hasil atau jumlah susu yang dihasilkan oleh sapi, di mana kemudian ialah variabel kontrol digunakan sebagai pembanding atau sebagai kontrol, di mana yang pertama ialah jenis musik yang berbeda, kemudian ialah tidak diperdengarkan musik, yang ketiga ialah diperdengarkan setiap saat atau tidak pada saat diperah. Sehingga pilihan jawaban yang benar ialah E, di mana sapi-sapi tersebut tidak akan diperah.